Qoraqalpog'iston Respublikasi Chimboy tumanida yashovchi Gulzabira Pirniyazova bir necha yildan buyon betob bo'lganligi bois vaqtinchalik mehnat faoliyatiga ega emas. 2022-yil yanvar oyida yoshga doir pensiyani rasmiylashtirish maqsadida tumandagi qator tashkilotlarga murojaat qilgan. Райсэбизге документ tapsırdım. Birinshi mına makankomǵa tapsırdım. Райсэбизden yanvardan baslap 15-inen keyin maǵan ne keldi? Siz jumıstasız, siz aylıǵıńız ótpey qaldı, siz aylıq alıp atırsız degen maǵan ne keldi. Sosın biz, men jumısta emespen ǵoy, men qalay jumıstaman, men ózim awırıwman dep hámme jerdi kórdik. Bir aynaǵa keldik, bir ayna sheship bere alǵan joq. Nalogqa keldik, nalogqa kelsek, nalog sheship bere alǵan joq. Hákimiyatqa keldik, hákimiyat hám sheship bere alǵan joq. Birjaǵa keldik, birja bir sóylesti, sóyleskennen keyin biz bul bazadan shıǵarıp berdi ǵoy dep, qayttan biz dokument berdik, jáne dokument arza berdik райсэбизge. Ol budan keyin taǵı райсэбизden jáne otvet qaytıp keldi, siziń aylıq alıp atırsız, neńiz, dokumentińiz ótken joq degen ne keldi. A biz, men keshe shıqpadıq, bazadan shıqpadıq pa eken dep taǵı nege múrájat qıldıq, jáne nalogqa keldik, nalog jáne sheship bere alǵan joq. Hákimiyat, bir ayna sheship bere alǵan joq. Shımbay prokuraturasına arza berdik. Shımbay prokuraturasında bir aydan keyin taǵı sheship bere alǵan joq bul jeri. Eń izinde Ádillik wázirligine usı jerge múrájat qıldıq. Bul bizge bir hápteniń ishinde sheship berdi. Mana shu murrak qizaloq Hadicha Boltaboyeva 2020-yil tug'ilgan. Biroq qarangki, shu kungacha tug'ilganlik haqidagi guvohnomani ayrim sabablarga ko'ra vaqtida rasmiylashtirish imkoni bo'lmagan. Chimboy tuman adliya bo'limi tomonidan esa qisqa fursatda guvohnomalar rasmiylashtirib berildi. Adliya organlari sa'y-harakati bilan Taxiatosh tumanidagi 10-maktab o'qituvchisi Dilorom Yuldasheva ishga tiklandi. Yana bir maktab xodimasining esa murojaati ijobiy hal etildi. Islegen jıllarımda ústeme pullarım tólenbey atır edi. Nókis qalalıq ádillik bólimine múrájat ettim. Olar úyrenip shıǵıp, 10 kún ishinde ústeme pullarımdı plastik kartama túsirip berdi. Haqiqatan ham Qoraqalpog'iston Respublikasida aholining huquqiy manfaatlarini himoya qilish, murojaatlarini o'z vaqtida o'rganib chiqish borasida tizimli ishlar yo'lga qo'yilgan. Qaraqalpaqstan Respublikası Ádillik ministrligi hám de rayon qala ádillik bólimleri tárepinen 2022-jıldıń ótken birinshi yarım jıllıǵı dawamında bir qatar is-ilajlar ámelge asırıldı. Atap aytatuǵın bolsaq, ministrlik hám de onıń quramına kiriwshi ádillik organlarına 7102 xat hújjetler kelip túsken bolsa, 4100-den aslamı tiyisli tártipte orınlanǵan hám de 2700-den aslamı maǵlıwmat ushın qabıl etilgen. Sonıń menen birgelikte, ministrliktiń tiykarǵı wazıypalarınan biri esaplanǵan puqaralardıń múrájatları menen islesiw salasında toqtap ótetuǵın bolsaq, ministrlik hám de onıń quramındaǵı bólimler tárepinen puqaralar hám de yuridik shaxslardıń wákilleri tárepinen 3300-den aslam múrájatlar kelip túsken bolsa, 2000-nan zıyatı búgingi kúnge kelip qanaatlandırılǵan. Darvoqe, o'tgan davr mobaynida respublikada huquqiy o'rganish o'tkazilgan tashkilotlar soni 1339 tani tashkil qilib, jami 103 404 ta qonun buzilish holatlari aniqlangan. Ularni bartaraf etish yuzasidan 1277 ta taqdimnoma kiritilgan hamda 13 ta qaror ijrosi to'xtatilib, 390 ta qaror bekor qilingan.